Waduh. Woi. Wah, asapnya terus lu. Aduh, apain begitu? Pantau lagi bosku, 1 menit. Dino trailer. Waduh. Apa yang bunyi itu bosku? Wis. Waduh. Waduh. Oh, soal kereta terus nanti jalan tengah. Oke bosku, terpantau lagi dia bosku. 1 ini truk Hino Jember bermuatan apa nih? Kelontong tersebut. Truk ekspedisi. Rame-rame. Woi, masuk ke ayam. Bawa kanan lagi. Terus membelah lautan. Oh, masuk 2 unit trailer di belakang itu bosku.
sampingnya juga ada satu nih truk Pusodam. Woi, aduh. Oke bosku, dicobanya lagi. Wih. Terpantau lagi bosku, satu unit Dino trailer. Waduh, apa yang bunyi itu bosku? Dicobanya lagi ya bosku. Yes. Oh, terpantau nih bosku, ini kenet sudah turun ya bosku, membawa ganjal wis. Ya, wih ada pula kol diesel, iya ada kol diesel sampingnya bosku. Aduh. Ada satu nih terus tangki CPO. Trik lagi dia bosku. Supir lagi ngisi angin bosku. Oh, teman kita sudah turun membawa batu untuk diganjal ya bosku.
Ada terado itu bosku. Sepertinya terado ini akan mendorong pantat ya bosku. Iya. Terado dari atas bosku menurun untuk membantu mendorong ya. Waduh, waduh. Woi, woi. Apa yang bunyi itu bosku? Tidak sanggup juga bosku. Aduh. Wah, asapnya itu bosku. Aduh, apa yang bunyi itu bosku? Aduh. Akhirnya truknya sudah sampai di atas ya bosku. Dan teradonya pun melanjutkan perjalanannya lagi bosku. Oke abangku, terima kasih. Dan ini juga bosku terpantau ya, ada satu unit truk Kino Jember dari CPJSA. Terpantau lagi bosku, ada 2 unit truk tangki CPO dan 1 unit truk. Wih, dia mendahului truk tangki CPO nya bosku. Wih, waduh, waduh. Terpantau lagi bosku, 1 unit truk Fuso trailer bermuatan peti kemas. Wih, di belakang juga ada 1 truk lagi bosku, disorong terus.
bosku, terpantau lagi nih ya, ada suatu truk mengambil jalur kanan ya. Di belakangnya juga ada 3 unit truk. Disorot kereta terus mengambil jalur tengah. Dan oke bosku, ada 2 unit ini ya, truk tangki CPO. Dari belakang sana juga bosku ada juga ya truk tangki ya. Dua unit truk tangki dan 1 unit ada bus LDP itu bosku. Ya, ada bus juga. Ditempel terus bosku sama bus LD punya. Wes disorot terus bosku sama truk tangki CPO nya. Wis terpantau lagi bosku, 1 unit truk Fuso oren. Muatannya tinggi sekali nih bosku. Asapnya itu bosku, asap gebul. Terpantau ramai lagi ya bosku, 3 unit truk tangki. Ini ada truk Fuso oren.
digauli terus bosku. Oke bosku, terpantau lagi nih ada truk Fuso ya, Victor X. Dan ini ada satu lagi ya, truk Fusonya.